Selam arkadaşlar. Bugün Lego kediyi yapıyorum. Part 3. Evet, şimdi 3. şeyi açıyorum. Böyle bir şey planlamıyordum, tamam. Oha. İnşallah parçaları kaybolmamıştır. Ve şahane. Uetu papa. Singuletu papa. Tamam arkadaşlar. Şimdi burada bir tane parça yapacağız. Öncelikle şu, sonra şunu alıp şöyle. Gene konuşmayacağım. Aşağıdan abone olup like atın bu arada. Artık bence söylememe bile gerek kalmadı. Yaslanın arkanıza, izleyin beni.
Arkadaşlar 270'lerde sayfa var. Ben daha 52. sayfadayım. Baba, bu videoyu izlediğini biliyorum. Bu videoyu izliyorsan yorum yaz. Please yorum, please. Please yorum. Please yorum.
Gel. Baba. Tamam arkadaşlar, buldum. Kayboldu sandım. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Şöyle şu kadar bitti maşallah. Ama daha çok var. Neyse, bugünlük bu kadardı. Bay bay. Aşağıdan abone olup like atın.